Per il vostro intro A testa Trent'anni a via Grazie a voi Dile non teccate Ascolta Poi giù E' maledio cattivo tempo piove sta piovendo da stamattina non smette un po non è buono non si può fare un tocco non possiamo fare in strada chiuso ottene quasi non è fatta copiare l'olio salvatano no